Otro informe: goberná ta nifiká tuma responsabilidat pa mira e interes nashonal. Mi ta sita parlamentario pa AVP, Chris Dammers, ku ta bisa esaki opservando un relato anual di Direkshon di Finansas. Un relato ku, entre otro, ta pone den sifra di gastunan di personal. E parlamentario ta konstatá redukshon di gastunan aki den último añanan riba un trayekto pa yega na un presupuesto balansá. E ta splika esei ku sifra. Nos por mira ku di 2011, 4.742 pa 2015, 3.974, e personal a bin ta minimalisando di un manera kontrolabel, asina ku no ta afektá e servisio di propio gobièrnu. Esaki, tur esaki, tur esfuersonan aki hasi a base di sugerensianan e jaarverslag di IMF i di riba sugerensia di IMF huntu ku Centrale Bank na 2009, nos por papia na di 2015 awor aki di realisatiecijfers nan, i mi ke bai un ratu di realisatiecijfers nan, paso ora a trata presupuesto, bo por a tende oposishon atrobe, sifranan no ta realístiko, nan no ta haalbaar. Realisatiecijfers nan, saká for di uitvoeringsrapportage di Directie Financiën, ta mustra bon kla ku pa lokual ta e middelen, nos a haña 0.1 mion mas, pero lokual ta gastunan riba manera stringente, gobièrnu a sa di manehá, a tene gastunan abou i a gasta no menos ku 33 mion menos na aña 2015. Esaki a pone ku e sifranan ku nos a pone den e balanced budget akkoord. E sifra ku nos a akordá den e landsverordening di CAFT, financieel commissie, tijdelijk financieel toezicht, e sifra di 2% ku nos lo mester a yega di défisit na 2016, pais Aruba a yega esaki kaba na 2015. Esaki ta e konklushon primordial di verslag.